Do you remember loko nimbyela last year I reacta ka video ya was it Lipopo Poison? I forgot or man, and then nimbyela ku ri ngwe mari Lipopo Poison yivuyini and then yivuye ndilo n'wa wo hisango, and then nimbyela ku ndilo luwa mu vonaku I ndilo wa mavivi because like wu ta hisa xinkarhani lexiya hi nge va vuyelelani ni xona, and then after loko ku fomiwe launch liya ya a va yi foma ne, and then va ta miyela va kuhi a ku ri hype kahle a ku ri hype ya nkarhi luwa na ku hype ya kona yi ve hype liya ya too much mhaka ku wa swi vona ku Limpopo Poison nkarhi wa yo ka endla yini that time and then vanhu a vuya va ya leswi swo a hi fambeni hi ya cheka ku ka hisa hi ndlela liyani na siya understand 100 big time. I don't know ku ta humelela yini mara loko va ta dropa album bonani se hi le ku tekeni ka shine ya munhu namuntlha hi famba na King Tsonga hi le ku tekeni ka shine ya King Tsonga hi gaya Lipopo Poison hi famba na King Tsonga ne idingwanya is a legend man, legend, and na yena King Tsonga ni nga vula ku producer ya yena ya n'wi twisisa ya n'wi tiva loko a yimbelela ne maker he knows ku King Tsonga I mani in music ne. Do you think like you think like u le ku tirhiseni ka producer one ever since like va sungula ku endla music? I'm not 100, but if ever I won, then those people are doing great. Because it's rare of guy. Unless the King Tsonga yena yes, despite the beats. What blender anywhere. Then okay. You know? Because there's that also. But other than that, ngwenya King Tsonga. Kama nga siya kule famba fula fridge kwa lani kwa mkerin ile ndangwini hibangwe ile ka gaza reactors fridge wa pula ino leswi inwaku itita tshama ibona leswi ina vutisela kusona eka ri mina nkarhi ni ku ntshame na sibara wena tshame na mina eka ri vutisela King Tsonga va ku xitimela xa mahungu leswi ku hleva leswi chuku yeah very man comrades Gebenga Digo Nwamarwale Nwamarwale yeah se yeah ta fanekele nghena ka vona hi reacta ka vona King Tsonga loko va ku xitimela xa mahungu hi twa ku va vulavula yini ne a hi toneni hitile no themba ku hiti a yi vumbuluki Magata we ite kumaga shomi ya wena ite magata we ite kumaga shomi ya wena. I don't know, it's very true. Do you always know like if like ban bar not updated ta wena ne? I know me diri ba fasting yana loko I reteka liwa. But ikuma ka munhu langa very close nawe. Yeah, that's very true. It's like bano as soon as you donza go also go fika mafumba everything ne everything nkarhi un'wana phela na switandzhaku leswi I hlanganaka na swona swi vangiwa hi ku va yi vulavule ngopfu. You get a call va ku byela ku i kume ntirho, you get over excited when u byela munghana ivi hlamala lava se va nga ha ku sendeli contract ku ta sungula a nga swi tivi ku swi cince kwihi. So sometimes keep quiet until you sign the contract. Rumela ndaku mi senda na the bank details ifakiwa ka system ebidirwa ku ya sungula rini yakati orin loko vuya fiki kota ku vula kani kumentirho to pfimba or vamba va ku vona u teka lunch break ya wena ya ntirhweni a wu koleti ku explain na munhu nchumu. That's very true ne the one I think like sometimes loko la catch vanhu lava ne u foma ifane foma story n'wi byela munhu a byela yena a ri one imiyela loko swi ta khe swi sekela i ta swi tiva ku ri timhaka to huma kwihi hi leswo yelo yenga mthemba yena xitimela xa mahungu yelo yenga mthemba yena xitimela xa mahungu kuri n'wana wa mkasi twe hi maseve wa wena kuri n'wana wa mina ni twe hi chomi ya wena unga zokwata
Kuri malawu na yona yi swi kuma ka chomi ya wena Kuri malawu na yona yi swi kuma ka chomi ya wena Kuri wena wa teretwe hi chomi ya wena Yalo ya nga mutshemba yena muhaxi wa mahungu Kuri timanga ti tshwile yi twe hi munghana wa wena Vemiroho ya kiwi yi twe hi munghana wa wena Hey, wara ya cute. Ndzi ku ri like ne sentence leyi yi tirhisiwe kahle ayi hangalasiwangi even though yi nga yi hangalakini yo mara a yi hangalasiwangi either way. Dyondzisa swin'wana relating to this ku ri more especially na le ka vavasati va rhandza ngopfu ku share ku nuna wa mina i so. Okay, kusuka ka vanghana ne kahle munghana nga laveki na le ka marriage. Why? Vavasati va na this thing ya ku a ni swi tivi swi ndla yini. Okay. I ta ya share na munghana wa yena ku bava ve le ndlwini loko va khamro ku ndleka leswi a va tluriwi khalanga so eve ku va na problem luya wa munghana leyi a nga kona khalanga wa yena wa turiwa. Right, you see? Yeah. Say, vavasati, they are emotional based people. Or ba focusing on the emotions. This one I saw. And this one I was so intumbulukwabo. Okay. So it allow ku ya twa leswo struggle. Oh, yeah. Kahle la I don't never share. Ambi ku ri ku ina care njani because itabatwa van'wana ba awutshametiwa that saying ya ku ta kuma erimolweni. Yeah. Kumbe xana n'wanuna a ri na munhu wa yena swi tikomba maybe pusha trolley kumbe va khomane hi mavoko kumbe va khomane hi mavoko. The girls around, you see the attention that goes to the dude because va swi tiva ku he's a keep ku hava munhu loyi a lavaka munhu xi ta xi famba. I'm just tshama mi swi vona ku ri like if like a wu na relationship a wu joli ku hava munhu a ku lavaka a ku hava munhu a ku lavaka what's it chomen uyena uya lo sis ndiyamdinga shem hey machane the easiest beat ever but nice Kuze urejele yena nga humesa information Kuze uri matachi yena nga nyika information Veri wena una mali we Veri wena una chakalo Kuri wena una nchumu yi twe hi munghana wa wena A ni n'wi xavela byala vula timhaka ta wena Kuri u famba tin'anga yi twe hi munghana wa wena Evhisi u lo lamba yi twe hi munghana wa wena Lexi u endla xa xitimela Nemgimsisi memsiki mntanwa Nemgimsisi memsiki mntanwa I don't understand. I don't think it's Changandish. Nemgimsisi memsiki mntanwa Nemgimsisi memsiki mntanwa King so nakuba yena. But I think like language I Tsonga. Kilometer. Yeah.
I think so Kelobed. I just wonder ku ri swi vula ku yini cause like a ni na zama ku swi connecta mara a swi Profeta wena wefayela mindyango. It's true mara stiwe sawumelela nanti anem you'll get like munhu aka profeta munhu ne so like munhu a byela munhu long profeta ku wena seto wena buto wena njani That's what buto wena your brother is feasting on your wife. oh But that's about all of you. Was that way? You could zero sweswo ke buto wena decline. Hayi. minge kumana na buto wena ibili Mngetwa na. Tsare zai. Wayizala. Profeta wena wefayela mindyango. Basati van'wani wena u va chavi mzalwane. Mindyango ya van'wani wena u yi chavi mzalwane. Mara u tivula profeta umufundhisi wa njhani ke. Mara u tivula profeta we. No. Very like a manga, you will shamore. Na la gamdo for you will listen now. Never look at my bambe, you will shamore. Wena ikuti lodwa mngana wawe nazivula. Wewe umprofeta wewe, umprofeta wa mabono, umprofeta wa mabono, umprofeta wa kuyambo. Umprofeta wa mabono, umprofeta. You know one thing I have to say about King Tsonga? That ngoma tadona ne. Beat is the simplest thing. I talang skut koti. Ariti dlai ne. Ariti dlai straight. Strings, piano, and the bass yako wasito kono hichayo yala ka piano hala wala kuri kutuba music. Kuba na le kuma ku ile ku scale ke ile. Gibe vibe. Yeah. Tera ka dona ku skill le shwa. Loko zibona erandwa so iri artistic but bita easy so. Hayi manyane le ku swilo. I'm telling you. I think like tingoma ta dona tina message too much. Big time. And so Too much. guys, mind who you tell your news. Bana careful ku ibzala man mahungu. Yeah. Songo budza bathu bothe maphungo anu. Antibi senta kuyini. Awuna zwin'we. Ungatshela abantu indaba zakho. Angezwe shame. Mara si blind. Di blind. If I say ne react ka music look like into anga ri different too much. Super adido the one ko han'wana nga ta ku byela ku yi famba hi xitayili xa King Tsonga. A ni tivi mina. That is special. Even before. Ikhala dir game ne. I think maybe pena good but maybe last year. Ikala ka pusha daman go ku Exposure like exposure now. Ile ka pick. Kumeshanu ile ku is vaso like skill shako. Oh, like ole gonye nehla ne. Yeah. Right, this is so okay me it's a very beautiful. Look even before angasisungula asikamuna ngapha music waso. Yeah. Before so you do ngata difficult initiator foundation. Ukuta one as still we did the foundation. Do lava bangasungula khale sileswa. Big time King Tsonga. Big up King Tsonga man. Shout out na like the producer. Have you ever realized the producer at the kumi record is production songwriter and check it out ditsale weshe lento.
a di nga di tsalini letiwa cause ingaku hi vanhu vo hupa va pfa va hupa loko va tsala ngoma lavowa straight enkolweni ka dixija straight up man. otherwise mseketeli na mingiseri wa Gaza Reactors khensa ku va u vone video leyiwani ku ta fika kwalahawani otherwise endla leswi so u like u subscribe u ba xingelengele leswaku nkarhi lowu taka loko u humesa video ku fana na leyiwani u notifayiwa ka ti-notification ta wena otherwise mina na Sivara na King Tsonga hi ri ta vonana kahle hi nkarhi lowu taka hi leswo Tanko.